Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, juste kan akkagi, yiwet lḥaǧa kan. Je suis solidaire avec Malika Domran. Malika Domran, tessnem-tt akk, d tafennant, c'est une chanteuse. D yiwet i ilulen di Tizi Hibel, la commune d'Ayt Meḥmud. Donc, c'est une chanteuse, ilaq ad d-nini, elle est née en mars, le 12 mars 1956. D yiwet i ken-yessedhan aṭas, i ɣ-yessedhan akk. D yiwet tmeṭṭut i ɣ-yezzuznen s tuɣac-is, tuɣac akk ines, meḥsub nḥemmel-itent, anwa ur nḥemmel ara tuɣac Malika Domran. S-iniɣ toutes mes condoléances ɣef gma-s-agi yemmuten akka, sɛin gma-s di tmurt, iruḥ ad iḥudd yiwen. Umbeɛd, yella, enfin, l'assassin, win i yewten gma-s-agi, il est toujours en cavale, mazal ur ṭṭifen ara srabes, ulya ad ttazzalen, ad ṭṭfen wid ineqqen, nuna ad ttazzalen ad ttaṭṭafen ugad yettmeslayen taqbaylit, neɣ ad ttaṭṭafen ugad yettdifundin ayla-nsen, akal-nsen, ttaǧǧan imakaren, ttaǧǧan ugad yessexṣaren, tixeṣṣarin i tifuḥanin, ttaǧǧan-ten, serrḥen-asen deg iberdan, ɣelben iqjan yessḍen, am nutni d'ailleurs, ur yad ara ad ḥebsen wid ineqqen, wid ittakren, wid ixeddɛen, nutni atan, ddewla ur testufa ara i wannect-a, ur tettwaxdem ara i wannect-a, axaṭer seḥfaḍen-asen kan belli d nekni kan i d ixeddɛen, nekni i d imakaren, d ugad ikkaten wid yettnadin taqbaylit-nsen i d yir laras. Donc, amkan-is di ṛṛeḥma, uqcic-agi. Ad s-iniɣ i Malika Meɛtub, je suis solidaire, toutes mes condoléances, paix à son âme, urgaz-agi, uqcic-agi, yemmuten akka. Aṭas ay yella waqil di lkuma. Donc, akken i ẓriɣ nekkini, donc, Salem Domran, frère de la chanteuse Malika Domran, il a succombé à ses blessures après plusieurs luttes. Donc, yeqqim aṭas di lkuma. Donc, il était victime d'une violence alors qu'il tentait de porter secours à une personne. Donc, argaz-agi, yella wa iruḥ ad iḥudd, yettwawet s lmus neɣ s wacu. Donc, voilà ayen ẓriɣ dagi. Ad d-iniɣ, wagi ad d-icaɛen akka la photo-ines n gma-s-agi, s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak, lḥaǧa lɛali. Voilà, atan gma-s, attan Malika Domran, la chanteuse que vous connaissez tous. Atan gma-s Salem, d wagi i ikemmlen, après tant de jours di lkuma, ar ass-a win akken i t-yewten ur yettwaṭṭef ara, ur yettwaḥbes ara. Ur ẓriɣ ara acuɣer, d acu, amek akkagi, d acu-tent akka teqsiḍin-agi, atan donc uqcic-nni. Donc, ad s-iniɣ kan i Malika, ad m-d-ifk Rebbi ṣṣber. C'est vrai, yuɛer, yuɛer lḥal. Quand tu perds comme ça, ama d gma-k, ama xaṭer, donc, ad s-iniɣ i Malika, Malika la chanteuse que vous connaissez tous, ad s-iniɣ ad kem-iṣebber Rebbi. Nekkini, Malika, aṭas ay ur hdireɣ ara yis i tilifun, hedreɣ yis waqil il y a une année neɣ 2 ans de ça, une année à peu près. Parce que d yiwet, meḥsub, i nḥemmel aṭas, d yiwet tmeṭṭut i yecnan, i d-isbedden diɣen takit, i d-isbedden i wudem n tmeṭṭut taqbaylit. Tessnem akk Malika Domran, d yiwet tmeṭṭut très stricte. Surtout lfen-ines, lfen yeṣfan zeddigen, lfen n teqbaylit, d lfen ad tesleḍ, ad slen igerdan, ad slen tlawin, ad slen temɣarin, ad slen yergazen, ad slen imeẓyanen. D yiwen lfen d azedgan, d D yiwet diɣ i ɣennan, teẓram akk, tecna yiwet tikkelt nettat d Lwennas Meɛtub, puisque atna deg yiwet lǧiha akk deg At Dwala, am Lwennas am nettat. Donc, ad s-iniɣ kan, kem-iṣebber Rebbi. Iɣsan-is di talwit uqcic-agi. Akka, ça peut arriver, d tagi d ddunit. Ddunit akka i tga, des hauts et des bas. Yiwwas ad teḍseḍ, yiwwas ad tettruḍ, yiwwas ad tferḥeḍ, yiwwas ad tḥezneḍ, yiwwas ad tzeɛfeḍ, yiwwas kul yiwwas amek, kul d acu. Yelha kan ṣṣber. Ur ilaq ara yiwen ad s-yini ala fell-i kan i tella tagi, lmut ɣef medden irkul. Ka s-iniɣ i Malika, ur nezmir ara ad m-t-id-nerr gma-m-agi. Kemmi diɣ ur tezmireḍ ara ad t-id-terreḍ, ama s imeṭṭawen, ama s lḥezn, ama iruḥ. Iruḥ, s-nini kan paix à son âme. Tanemmirt-im ula d kemmini, tanemmirt i leqdic akk i txedmeḍ, tanemmirt tameqqrant i Malika, Malika Dumran, i nḥemmel aṭas. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.